Azul fell-awen ay atmaten taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Tadwilt anda i d-nhedder ɣef tmeslayin, yeɛni yuɛren cwiṭuḥ. D ayen ur nennum ara. Ɣas ma yella nessen-itent akka, gnent deg labɛaḍ imukan akka deg wallaɣ-nneɣ, labɛaḍ n tɣemmar ddurint, lameɛna deg tudert-nneɣ n mkul ass ur t-neqqar ara. Ɣef wayagi-nni, nebɣa ad negmu cwiṭuḥ, nebɣa ad nissin kter n wayen yellan, ad nissin ɣef yegduden nniḍen, widak i d aɣ-izwaren, widak i d aɣ-iǧǧan, ad nadi, ad nṭil amek i ssawḍen ar wayagi-nni. Ad neḥmed Ṛebbi, xaṭerc Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d aytmaten, yefka-yaɣ-d taysetmatin, ara ɣ-isseɣren, ara ɣ-islemden. Ass-agi-nni ad nehder ɣef tidet. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "D nekki ay d tidet." U yenna-d daɣenni: "Ma tessnem tidet, tidet ad awen-tekkes leqyud, cuddu, u ad awen-d-tefk tilelli." Uqbel ma yella nkemmel deg wawal-agi-nni, bɣiɣ daɣenni ad sreḥbeɣ s waytmaten-nneɣ, Sami, Muḥend akked Leḥlu. Ɛeslama-nwen. Tanemmirt tameqqrant imi i d-tusam ar dagi-nni, ad nemwanas deg tedwilin-agi-nneɣ, yerna daɣenni ad aɣ-d-tefkem cwiṭuḥ, ad aɣ-tesseɣrem cwiṭuḥ, ad aɣ-teslemdem cwiṭ n ṛṛay, i wakken ad nefhem kra n tmessalin, ɣas ma yella uɛrent, nekkni ad tent-id-nerr d timessalin isehlen. Kenwi tesɛam tamusni. Ass-agi ad nehder ɣef tidet. Ad nehder ɣef tidet. Tamenzut, asteqsi amenzu, tidet-agi-nni d yiwet, absolue, yeɛni ulac, yezmer bunadem ad d-yini ɣur-i tidet, Neɣ relatif. Neɣ relatif, yeɛni, am akken ad d-tiniḍ, mkul yiwen s tidet-ines. Awal ar ɣur-wen. Anwa i d amezwaru i yebɣan ad aɣ-d-yini, aɣ-irẓ asalu? Nekk akken i walaɣ, dɣa zemreɣ ad d-fkeɣ kra n yimegdayen ɣef tidet-agi. Tura imdanen, ma imdanen ssnen tidet. Tella kan yiwet tidet. Tidet-agi tella d Yillu. Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi i d tidet. Tidet-agi, yefka-tt-id, yura-tt-id même deg wawal-is, yura-tt-id deg idles-lan, di tektabt-ines, amek ad d-yaweḍ bac ad fehmen imdanen. Ṣafi, mi ɣ-d-yenna, i ɣ-d-yefka tidet Ṛebbi. Yefka-yaɣ-tt-id bac ad nidir yis, bac ad tt-nessexdem i tudert-nneɣ. Tura llan imdanen ttwalin tidet-agi-nni, am tidet imdanen, tidet i yellan relatif, ttwalin tidet, kul wa yesɛa tidet. Akken i k-yehwa xdem, tesɛiḍ tidet. Ṣafi, dagi-nni, yiwen ma akkagi-nni, ṣafi, imdanen akk sɛan tidet. Ṣafi, anwa sɛan akk tidet. Ṣafi, anwa i lfaṭif, ad d-tafeḍ ulac. Ṣafi, dagi mačči d tidet. Dagi tban mačči d tidet. Imdanen, nekkini sfalseɣ akk imdanen ssnen tidet. Mi llan imdanen regglen ɣef tidet. Ayɣer i regglen ɣef tidet? Axaṭer umnen s tkerkas, umnen s wayen n diri, après regglen ɣef tidet. Ok, ad neqqel ar, ma yella yeggri-aɣ-d cwiṭ n lweqt, taswiɛt, ad neqqel ar wayagi-nni. Amek yeɛni i la définition, akken ad nini, n tmusni, la science? Mi ara d-nini d acu d tamusni, d acu i d tidet? Tella la définition-agi-nni s tmusni, anda bunadem imi ara yeddem amawal, le dictionnaire, ad yaf deg-s, ad d-yini d acu i d tidet. Ahat ur nesɛi ara imawalen-agi imeqqranen s tmaziɣt, s teqbaylit. Lameɛna llan wid, yeɛni, i d-yennan d acu i d tidet. D acu d aɣ-d-nnan wigini, yeɛni? Tura akken wala aqadar tidet. Tura ma tmaqleḍ tabadut-ines seg umawal, seg dictionnaire, yal amawal acu ara k-d-yini. Yal yiwen amek i yumen d acu i d tidet. Wa yeqqar-ak tidet d tamagdazt, la vérité absolue, wa yeqqar-ak tidet d tamassaɣt, la vérité est relative. Est relative. Ihi, yal yiwen amek i yeqqar ɣef tidet-agi. Akken walaɣ tidet aqadar, tidet d Illu, d Illu i d tidet. Tidet-agi-ni i d-ttas ara sɣur wemdan. D Illu i d-ittaken tidet-agi-ni. Tidet d timezgit. La vérité est constante. Tidet ur tettbeddil ara. Tidet yezmer ad tt-iẓer umdan. Lakin tidet-agi mačči d ayen i yellan d timedregt. La vérité n'est pas mystérieuse. Tidet-agi mačči d ayen akken i yellan i yeffren. Ur tezmireḍ ara ad tissineḍ. Tidet yezmer ad tt-yissin umdan. Lakin tzemreḍ ad teẓreḍ ayen akken tessneḍ d tidet. Acku tidet-agi ur d-tettas ara ɣer umdan, tettas-d sɣur Yillu. Ɣef wayagi i sfelseɣ belli tidet d tamegdazt. La vérité absolue. Tidet-agi ur tettbeddil ara. Tidet-agi yezmer ad tt-yissin umdan. Tidet tezmer ad tettwassan. Lakk tzemreḍ ad teẓreḍ tidet-nni akken tessneḍ d tidet. Acku tidet ur tettbeddil ara, tidet tettas-d sɣur Yillu. Aṭas n yimdanen i k-yeqqaren, aṭas n imusnawen i k-yeqqaren tidet-agi a Sami ur telli ara d tamegdazt. Tidet-agi tella relative, yal yiwen s tidet-is. Ihi, ma d tidak-ini tidet-agi tettbeddil. Ad k-inin, ayɣer d tidet-ik i d tidet, mačči d tidet-iw i d tidet? Ay ɣur-sen yal yiwen s tidet-is. Ihi amdan a Qader ma ad imeyyez akka kra, ma ad iḍfer abrid-agi ur nesseɣẓen, ma yal yiwen s tidet-is, ma d tidet d tamassaɣt, tidet tettbeddil, ihi amdan yezmer ad yerr ayen i s-yehwan d tidet. Amek ara teẓreḍ d acu i d tidet? Amek ara teẓreḍ ayagini d tidet? Ihi ayagini akken walaɣ a Qader yettawi-d la confusion. Amdan ur iẓerr ara acu d tidet. Ma yumen belli tidet d tamassaɣt. Lakk ma yumen umdan belli tidet d tamassaɣt, tidet n'est pas absolue. Ayen-ik yesɛa des conséquences, ayen-ik ur yessufuɣ ara ɣer wayen yelhan. Ad neqqel ar wayagi-nni, Samir. Tura, imi ara nekkni xaṭer numen belli tella kan yiwet n tidet. Numen belli tella yiwet n tidet. D acu i d tidet? I tidet-agi tura d lḥaǧa, yeɛni c'est une chose, neɣ tidet-agi-nni d amek ad nini, d ccɣel amek ad nini, d ṛṛuḥ, neɣ tidet ad nini d amek i nezmer yeɛni ad Tidet-agi d tamusni a Qader. D tamusni. Tella tmusni deg-s aṭas tidet. Ma ulac aɣilif daɣen, tidet, d acu i nebɣa ad nini, d acu i d tidet, nekkini akken tt-ẓerreɣ neɣ akken fehmeɣ, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen, am akka ad d-iniɣ d yiwen n lqanun, yusa-d ɣer Rebbi, amek lɛebd i ilaq ad iɛic ddunit-agi, amek i ilaq ad iddu, s wacu i ilaq ad yamen, d acu i ilaq, amek i ilaq ad issirem, d tin i d tidet. Tella yiwet tidet kan, akken i d-nnan wigad-agi, ulac tidet nniḍen, axaṭer ma yal yiwen yeqqar-ak nekk i yesɛan tidet-iw i d ṣṣeḥ, neɣ d nekk i yesɛan lḥeqq, ṣafik, lukan tidet-agi daɣen tettbeddal, ass-a tili ar wa, ass-a tili ar wa, ass-a tili ar wa, ṣafik, ddunit ur tesɛi ara, amek ad, ur tesɛi ara sens, neɣ wissen anda ara truḥ, ad truḥ ar wasif. Lameɛna, mi ara iẓer ccɛeb, neɣ mi ara ẓren wigad yettɛicin ɣef lqaɛa belli tidet d yiwet kan, sɛan un but d yiwen kan, sɛan lqanun d yiwen kan, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, d lqanun, tidet-agi d lḥaǧa d yiwet, tusa-d ɣer Rebbi, d Rebbi d tidet, ulac tidet nniḍen, zemreɣ ad d-iniɣ, lukan, yeɛni, lɛibad umnen akk akkagi, wamag ur nettaweḍ ara ar wayen i newweḍ akka ass-agi, ar wayen iḍerrun akka akk deg tmura nniḍen, axaṭer mi yal yiwen yeqqar-ak, d nekk kan i yesɛan lḥeqq, d nekk kan i d tidet, d nekk kan i yessnen tidet-agi. Lakk terna, suref-iyi, a Leḥlu, aṭas n yimdanen akken i qqaren, akken d-tenniḍ, qqaren yal yiwen s tidet-is. Qqaren tidet-agi-nni d tamassaɣt, la vérité est relative. Mais abrid-agi-nni usseɣẓen, cette façon de penser, ça a des conséquences. Ilaq ad nmaqel ar wanida i tewwi amdan. I abrid-agi-nni udmem, cette façon de penser, yewwi ara amdan ar wayen ilhan. Ma yal yiwen iqqar nekkini d tidet-iw, ar wanda i ɣ-yessufeɣ wayagi? Ayagi-nni diɣen newweḍ ar tegnit, ar la situation anda i nettwali ayen i iḍerrun d ayen yessewhamen. Anda yettwali argaz yezmer ad yaɣ argaz. Irgazen ttemjwaǧen bugar-asen. Tameṭṭut tezmer ad taɣ tameṭṭut. Ad tmaqleḍ akk ar ccwal akk i yellan seg umaḍal-agi-nni, d ayen ur iqebbel ara wallaɣ n wemdan. Ad twaliḍ diɣen annect igerdan i d-sseɣlayent tlawin seg uɛebbuḍ-nsent. Axaṭer tura, acku tura tussna tewweḍ ar wanda i tzemreḍ ad teẓreḍ acu yellan si tɛebbuḍt n tmeṭṭut, la sseɣlayent-d arraw-nsent, l'avortement. Tura, nnan-ak ihi, seg tegnit-agi, tzemreḍ ad tenɣeḍ amdan. Twalaḍ anda, ticki d amdan i d-ixeddmen tidet-ines, ticki d amdan i d-yesslunfuyen tidet-ines. Aṭas n yimdanen i k-yinin, argaz ad yaɣ argaz nniḍen, d tagi d tidet. Akka i ten-id-yefka Rebbi. Neɣ akini akkagi bɣan. Akini akkagi tella. Akini ɣur-i, d tagi i d tidet. Akini ad d-tesseɣliḍ mmi-k i tɛebbuḍt n yemma-s, akini tesɛa azref tmeṭṭut ad texdem ayagini. Ma tebɣa ad texdem ayagini, texdem-it. Tettneɣ agrud seg tɛebbuḍt n yemma-s. Akini d tagi i d tidet ɣur-s. Terra-tt d tinna d la réalité ɣur-s. Ihi abrid-agi-nni udmem, il est dangereux. Ad neqqel ama d cfu fell-as, dangereux-agi-nni. Muḥend, tebɣiḍ ad d-tiniḍ? La wacu bɣiɣ ad d-iniɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef, imi d-nniɣ ɣef amezwaru, imi tekksem awal ɣef tmusni, nniɣ-awen tidet d tamusni. Xaṭer tamusni-agi d Ṛebbi i tt-id-ifkan. Ṛebbi i ɣ-d-ifkan tamusni. Ṣafi, Illu imi ɣ-d-ifka tamusni, tella deg-s tidet i tmusni. Ilaq ad nẓer ayagi-nni. Ilaq ad nẓer agerruj n tidet anda i yella. Yella ar Yillu. Yillu ayen iḍerrun i ddunit-agi. Ayen iḍerrun n wayen i yellan négatif. Illu ur t-yeqbil ara. Mi imdanen, tidet i ttwalin, ayen ten-ttwalin akken xeddmen leḥwayeǧ négatif, ttaṭṭafen des décisions ur nelhi ara. Ttaṭṭafen décision isi ttḍurrun imdanen nniḍen, isi neqqen imdanen nniḍen, isi kerhen wiyaḍ, isi, ayagi d lḥaǧa i yellan immoral. Ṛebbi iqbel, Illu iqbel ara ayagi. Ṣafi ad nẓer ayagi, ayen iḍerrun akk i ddunit mačči d tidet. Ilaq ad nẓer ayagi. Aṭas n wayen i iḍerrun i yellan d tidet, diɣen tamuḥ. Diɣen tik, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nniɣ-ak-d yella wacu iḍerrun mačči d tidet, yella wacu iḍerrun d tidet. Tura ma ad txeẓreḍ tudert imasiḥiyen, yella wacu iḍerrun d tidet. D imdanen i nella, d imednuben i nella. Aql-i ula d nekkini lliɣ gar-asen, d amednub i lliɣ. Mais nekkini xeddmeɣ tikwal des erreurs. Mais amdan ilaq ad yili d amdan ara yilin ad yedumandi ɛfu ɣer Rebbi. Sina, ma yella wacu yexdem, sina Rebbi semḥ-iyi. Ma yella wacu s-ixdem i wayeḍ, sina semḥ-iyi. Amdan ilaq ad yesɛu la conscience-agi. La conscience-agi, la conscience tranquille, bac ad tesɛuḍ, ilaq ad tiliḍ d win yeṭṭalaben i wiyaḍ ssmaḥ. D win iḥemmlen wiyaḍ, d win iḥemmlen même iɛdawen-ik. Yenna-d Ɛisa Lmasiḥ deg wawal-is, ad tḥemmleḍ wiyaḍ, ilaq ad tḥemmleḍ même iɛdawen-ik. Ṣafi, dagi akka i walaɣ, dagi zemreɣ ad d-iniɣ, Semḥ-iyi kan, a Samir. Ma akken ad d-tiniḍ, yeɛni, afus-agi-ni, ɣur-neɣ akken afus azelmaḍ ur yelha ara, ha? Afus-agi-ni, yella kra, afus-agi ayeffus d tidet. D acu i iqublen tidet? Deg afus ayeffus iqubel-it-id uzelmaḍ, ha? I tidet, d acu i tt-id-iqublen? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma ulac uɣilif. Tenniḍ-id? Tikerkas. Tikerkas. D lekdeb, le mensonge. Ayen yellan akk mačči d tidet i d-iqublen, i t-id-iqublen d tidet. I t-id-iqublen d lekdeb. D win i d aɛdaw-is. D win i d aɛdaw-is. Menhu i d taɛwint n lekdeb? Ma ulac uɣilif, zemreɣ ad k-id-jawbeɣ. Ulac uɣilif. Taɛwint n lekdeb, nehder-d lina ɣef taɛwint n tidet, d tudert, nenna-d d Ɛisa Lmasiḥ i d taɛwint, seg-s akk i d-itekk wayagi. Nekkini akken ssneɣ, akken fehmeɣ, taɛwint n lekdeb neɣ taɛwint d ayen ur nelli wara d tidet, yettekk-d sɣur cciṭan, sɣur ayen ur nelli wara d lḥaǧa, neɣ d lɛebd, neɣ d ayen ur nelli wara yettamen s Ṛebbi, neɣ ur yelli wara deg Lmasiḥ. Yeɛni, d ddnub, amek i s-qqaren, d ṭṭlam, u ṭṭlam-nni deg-s i yella cciṭan. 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 Ad d-qqleɣ, ḥaca, samḥ-iyi a Sami, ad d-qqleɣ ma d le danger-nni, ha? Xaṭerc nenna-d zgelli belli win ur nelli ara deg tidet, neɣ win ara ixedmen tidet akken i tt-yettwali netta, relative, la vérité relative, tidet yeɛni akken mkul yiwen s tidet-is, nenna-d belli yella le danger deg wayagi-nni, c'est d ayen yuɛren mliḥ, xaṭerc tessiweḍ bunadem ad yexdem ayen ur iqbil ara, yeɛni, temdant, l'humanité. Imi ara nṭil, tenniḍ aṭas n leḥwayeǧ, yella daɣen wayen nettwali nekkni d Leqbayel, ma nettwali Leqbayel, yessaweḍ, nessaweḍ, yeɛni, nettwali, nessaweḍ belli amdan, mačči kan ixeddem-as ayen amek i s-qqaren, ixeddem-as ccer i umdan nniḍen, ixeddem-as ayen ur nelha ara i widak nniḍen, lameɛna ixeddem-as, yettḥibbi, iḥemmel ad ixdem, ad iwali wiyaḍnin inneɛtab. Tu vois, yeɛni, d ayen yuɛren mliḥ. Mačči kan, yeɛni, ur s-ibudd ara ayen yelhan, lameɛna ibudd-as ayen lqerḥ, ayen leɛtab, yerna ilaq daɣen ad as-yernu ad s-iɛebbi, ad as-ixdem. Tidet am tagi, tidet am tagi-nni daɣen ur telli ara d tidet. Mačči d tidet. Mačči d tidet. Wagi, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ le danger-nni, le danger, ticki bunadem ara k-yini ad ixdem lmitra-ines netta, d wagi d lqis-inu. Tagi i d la vérité, ha-t ad xedmeɣ. Akken d aqedder yella wayagi, yella ayagi-nni, yella wayen, ayagi-nni d amihan, yeqqaren s teqbaylit, dangereux. Ticki ara amdan ad k-yini nekk i d-yesnulfuyen tidet. Yal yiwen s tidet-is. Ayagi-nni d amihan. Ad twaliḍ akk ayen i iḍerrun. Ihi ayagi, yal amdan ad d-yekker ad k-yini, ma d tagi d tidet ɣur-i. Ayɣer d tidet-ik d tidet, mačči d tidet-iw d tidet? Ɣur-sen tidet d tamassaɣt, relative. Lakin diɣen tura ad twaliḍ aṭas ifelsafiyen, aṭas imusnawen seg umaḍal-agi ttemjadalen ɣef waya. Llan wid i yeqqaren tidet absolue, d tamazdagt, llan wid i yeqqaren tidet relative, d tamassaɣt. Mi nekkini sfalseɣ belli tidet d tamagdazt. Tidet-agi mačči d amdan i tt-id-yesnulfuyen. Tidet-agi-nni tusa-d sɣur Illu. Tura llan wiyaḍ ad k-id-inin Illu-agi existe ara, yella ara Illu-agi-nni. Nekk tura ad s-d-iniɣ, aṭas imi heddreɣ akkagi i yimdanen, ad s-iniɣ, tura ma tmaqleḍ, Illu asmi i d-yesnulfa ameɣrad, l'univers, Illu yefka-d isuḍaf igmawiyen, des lois naturelles, i inebbḍen ameɣrad-nni, qui gouverne l'univers. Tura, widak yeɣran la physique, ad k-d-inin llan aṭas isuḍaf igmawiyen i yellan absolus. Des lois naturelles qui sont absolues. Aṭas wid yeɣran la physique, aṭas imusnawen ad k-inin yella wagi. Tura ad neṭṭef amedya, am usaḍuf uẓimmas, la traction terrestre. Asaḍuf-agi, la loi-agi-ni, est absolue. Ad d-tjebbed lqaɛa. Asaḍuf-agi est absolu. Ayen akk ara tḍeqqreḍ ar igenni, ad d-yeɣli ar lqaɛa. Ama telliḍ si Tefriqt, si l'Afrique, ama telliḍ si Temrikt, si l'Amérique, ama telliḍ si Turuft, si l'Europe, ayen akk i tḍeggreḍ ar igenni ad d-yeɣli ar lqaɛa. Ayɣer i d-yettɣli ar lqaɛa? Acku yella usaḍuf-agi uẓimaz, la traction terrestre-agi-ni. Yella usaḍuf-agi uẓimaz. Ihi, imusnawen, imusnawen ifelsafiyen i ifelsen yella Yillu, i ifelsen tidet d tamagdazt, nnan-ak akken llan isuḍaf, akken llan isuḍaf igmawiyen, des lois naturelles, i llan diɣen isuḍaf qui sont morales, isuḍaf morales. Isuḍaf-agi morales ttasen-d sɣur Rebbi, asmi d-yefka diɣen tamdan. Yefka-yas-id Yillu isuḍaf iseg ara yidir, akka i d-yenna Leḥlu. Yefka-yas-id isuḍaf iseg ara yidir. I tura isuḍaf-agi anda i llan? Des lois-agi naturelles, des lois-agi morales. Neẓra isuḍaf igmawiyen, des lois naturelles llan si l'univers, nutni i inebbḍen, qui gouverne l'univers. Diɣen isuḍaf-agi-ni i yellan morales i d-yefka Yillu, asmi i d-yesnulfa amdan, llan seg telqayt n wul-is. Llan seg la conscience n wemdan. Xaṭer aṭas n yemdanen, xas werǧin ɣran adlis-il, ttusnulfan-d si tugna n Yillu, si l'image n Yillu. Ẓran, tzemreḍ ad tenɣeḍ amdan nniḍen. Xas akken werǧin ẓran adlis-il, werǧin ɣran adlis-il. D akk diɣen, anda i yezmer ad yaf yiwen isuḍaf-agi-ni, isuḍaf-agi yellan morales, yezmer umdan ad d-yaf seg udlis-il, si la Bible. Ticki ad teɣreḍ adlis-il, ad tafeḍ llan aṭas isuḍaf, des lois yellan morales dinna. Ad d-fkeɣ amedya, am mraw n walladen, am les 10 commandements. Yenna-d Yillu, ur neqq ara. D tagi d tidet i absolue. Ulac tagnit, neɣ ulac anda i yezmer umdan ad ineɣ amdan nniḍen. Yenna-ak ur ttaker ara. Ulac anda i tzemreḍ ad takreḍ. Tikerḍa diri-tt. Yenna-ak Yillu ur yeskiddib ara, ur yeskerkis ara. Ulac anda i yezmer umdan, i yezmer ad yeskerkes, ad yeskiddeb. Ad yeskiddeb. Ur d-yenna ara Yillu tzemreḍ ad teskiddbeḍ. Xaṭer Yillu yenna-ak nekk i d tidet. Deg-i ulac tikerkas, ulac lekdeb. Yenna-ak nekk i d tafat. Deg-i ulac les ténèbres. Tura amek bunadem ara d-yaf les lois-agi-ni n tidet, amek ara ten-id-yaf? Safi, xaṭer Muḥend yenna-d, yeɛni, ameslay yelha, belli d tamusni, tamusni, tidet, d tamusni, bunadem ad inadi s wallaɣ-ines, ad ttexmam-ines. Tamusni d-yusan si Yillu. Sɣur Yillu, bunadem ilaq ad tt-id-yaf. Ilaq ad tt-id-yaf, ilaq ad tt-yelmed. I win ur nelli ara d amasiḥi, win ur numin ara s la Bible, i win ur neɣri ara, ɣas ad s-nini d amasiḥi, lameɛna ur yeɣri ara, anda, amek i yezmer ad d-yaf les lois-agi-ni, leqwanen-agi-ni n tidet? Xaṭer tenniḍ-d, deg wul n bunadem i llant, amek bunadem yeɛni ara Yezmer. Tura akken walaɣ aqadar, akken d-nniɣ, isuḍaf-agi, les lois-agi i yellan morales i d-yefka Yillu, llan si la conscience n wemdan, llan seg wul n wemdan, llan seg la Bible, deg udlis-il, imdanen nniḍen zemren ad ak-d-inin tidet, yezmer daɣen amdan nniḍen ad d-ikumuniki tidet. Ihi, isuḍaf-agi i yellan morales, les lois-agi i yellan morales, tzemreḍ ad tafeḍ si la conscience n wemdan, yezmer ad k-tt-id-yini umdan nniḍen, yezmer ad s-tafeḍ seg deg udlis-il. Tura, walaɣ, greɣ tamawt, neɣ sliɣ i yiwet, une histoire. Yella yiwen ugrud seg winat. Si Brésil, i la jungle, sɛan la jungle dinna, llan imdanen i yettidiren dinna. Lɣaba. I lɣaba, lɣaba tameqqrant. D amadaɣ. L'Amazon. Ttidiren dinna, qqaren-as les cannibales. Ttidiren les cannibales. Ihi, dinna seg yidles-nsen. Tecka-d yella ugrud aɛiban amek i s-xeddmen. Ma d aɛiban i d-ilul, nnan-ak agrud-agi yettawi-d ṛṛuḥat n diri, aytiyen n diri, des esprits n diri. Yettawi-d deɛwessu ɣer taddart-nneɣ. Amek ara xedmen? Ad ṭṭfen aɛekkaz, ad t-wten ar tzemmurt. Après, imdanen akk ad wten aɛekkaz-nni ar tzemmurt, imawlan-is ad awin agrud-nni ad t-nɣen. Ad t-meḍlen d amudur. Ad meḍlen igerdan i ikerfen, igerdan iɛibanen d amudur. Imi walaɣ anat-agi, yiwen ugrud, 12 lesna i yesɛa leɛmer-is. Isellek-d wetma-s. Ruḥen ad tt-nɣen, iruḥ ar dinna, yekkes-itt-id, yeṭṭef-itt dinna deg winat, si la jungle, i lɣaba, 3 iseggasen. Yeṭṭef-itt, yettawi lmakla-s, ixdem kullec. Imi d après i d-usan yimdanen, d-usan les missionnaires, sellken-tt-id. Tura taqcict-nni walaɣ-tt akk ya, hedreɣ yid-s, imi thedder teqcict-nni, thedder lpurtugi akken i ilaq, ad s-twaliḍ am akken ulac acu i tt-ixuṣṣen. Ṛebbi tkemmel, ya, Ṛebbi tkemmel. Ya. Ɣas akken lǧetta-s txuṣṣ, neɣ tɛab, neɣ tesɛa lɛib, lameɛna ma d lmural-ines, neɣ d ṛṛuḥ-ines, neɣ d ayen tessen, neɣ d ayen tesɛa, ikemmel. Ula physiquement, ad s-twaliḍ acu i tt-ixuṣṣen, ad s-twaliḍ normal i tella. Mi akken twaliḍ, ayen la culture-ines, idles-ines, yebɣa ad tt-ineɣ. Imdanen, le peuple-ines, yebɣa ad tt-ineɣ. Mi agrud-nni 12 lesna, yeɣra ara di lessil, i yeɣra ara werǧin iruḥ ar uɣerbaz. Mi la conscience-ines, itehna, tenna-yas, xaṭi, zmireɣ ara ad nɣeɣ wetma. Wul-is, akken neqqar nekkni, isefk ara wul-is i wakken ad ineɣ. Isefk ara wul-is ad ineɣ weltma-s. Ihi, Illu ixleq-aɣ-id, yesnulfa-aɣ-id si tugna-ines, si l'image-ines, aṭas n tɣawsiwin i yelhan, i yellan si wul n wemdan, lakk si la conscience n wemdan. Lakk diɣen, ilaq ara nettu, imdanen d imednuba diɣen, tilla wayen n diri. Anwa i d le commandement wis tlata? Tin waya, l'examen ara wen-xedmeɣ, l'examen la Bible, yenna-ak belli ad tḥemmleḍ win yellan ar yidis-ik. Tḥemmleḍ Ṛebbi-inek s wul-ik. Winna d amenzu. D amenzu. D amenzu. Mbeɛd amenzu. Wis sin, yenna-ak ad tḥemmleḍ amdan yellan ar yidis-ik, d-ibedden, ton prochain, akken tḥemmleḍ iman-ik. Ad s-tbuddeḍ i win yellan d amdan nniḍen, yellan akka, teqqimeḍ deg tmacint, trekbeḍ deg tmacint, yeqqim-d yiwen rrif-ik, ilaq ad s-tbuddeḍ i winna ayen tbuddeḍ iman-ik. C'est la vérité-yagini, la vérité-yagini, tin waya, ccɣel lemri. Xaṭer ayen tbuddeḍ i yiman-ik, ayen tbuddeḍ i yiman-ik, budd-as-t i win nniḍen. I tagini, c'est une vérité absolue, neɣ c'est une vérité relative? D asteqsi wagi. Ya, ayagi d ayen iban, aqadar tagi d tidet tamagdazt, c'est la vérité absolue. Akken ayagini, am akken wagini ad d-niniḍ, wagi d amenzay, c'est un principe, ayen tebɣiḍ ara iman-ik tebqar i wayeḍ. Ilaq ad tḥemmleḍ. Mačči kan ayen ur tebɣiḍ ara iman-ik ur s-tebqar i wayeḍ. Ayen tebɣiḍ iman-ik, bɣu-yas-t i win nniḍen. Ayen tebɣiḍ iman-ik, bɣu-yas-t i win nniḍen. Ilaq ad tḥemmleḍ, akka i d-yenna la Bible, tenna-d, ilaq amdan ad iḥemmel amdan nniḍen akken i iḥemmel iman-is. Ayen tettbuddeḍ iman-ik, ilaq ad tbuddeḍ i wayeḍ. Tagini d tidet tamagdazt. I tura, ayen atan amek i s-qqaren uqbel ad aɣ-atan deg lweqt yettrabaɛ, yettazzal, mačči d kra. Tidet akked umdan. D acu i d tiseggra, les conséquences, tiseggra n tidet, bunadem ticki yesɛa, i yessen tidet? Ma ulac aɣilif, yeɛni, bnadem neɣ amdan yessnen tidet, belli yessen tidet, belli d Ṛebbi kan i d tidet, yeɛni taggara-ines ad tili telha. Axaṭer yenna-yak ad tissinem tidet, u tidet ad ken-terr d iḥerriyen, neɣ amek ad d-nini, d ilelliyen. Lameɛna nekkini akken ssneɣ, win ur nessin ara tidet, neɣ win yeẓran, neɣ win i k-yennan tidet kan, d ayen i ssneɣ nekkini, neɣ d tidet-iw kan, taggara-ines cukkteɣ mačči d taggara yelhan ara yilin. Axaṭer d acu i nettmuqul akka, akka i d-yenna Samir Lina, akka i d-nniɣ Lina, mi ara tmuqleḍ d acu i iḍerrun akka akk i tudert medden, d acu i iḍerrun akk tura deg ddunit-agi, axaṭer acimi myal yiwen yeqqar-ak nekk i yesɛan lḥeqq, d tagi d tidet kan, d nekk kan, mačči d keččini, axaṭer ur ssinen ara tidet-nni, ak-d lukan Lina akka i k-d-nniɣ, lukan akk lɛibad ssnen d acu i d tidet, umnen akk s tidet-nni, je pense ad sɛun kan un but, ad ddun akk deg yiwen ubrid, ad ruḥen akk jmiɛ, ad ɛicen di laman, d tegmat, d leḥmala. Saḥit a Leḥlu. Bla lemzeyya. Saḥit a Muḥend. Saḥit a Sami. Ihi, ay aytmaten, taysetmatin, leḥbab, kenwi i d-iḍefren tadwilt-agi-nneɣ, nehḍer-d ass-agi-ni ɣef tidet, u nehḍer-d daɣen ɣef tsegra n tidet, belli tidet d tin i d-yettaken tilelli, lḥurriya i umdan. Neḍmeɛ testfaydim deg wayagi-ni, u neḍmeɛ daɣen ad tilim d yid-neɣ di tedwilin i d-iteddun. Tanemmirt tameqqrant ɣef lweqt i d aɣ-d-tefkam. Ma yella, yeɛni, tebɣam ad tafem wid ur nessin ara tidet, tella kan yiwet n tidet, d agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d aɣ-d-ifkan tudert, d netta i d aɣ-d-yesseknen abrid, d netta i d tidet. S wayagi-ni s ara ken-neǧǧ, neǧǧa-ken di lehna d lxir, nettsaram ad nemyagger did-wen tikkelt nniḍen. Amin.